Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Tini bwswk family Tipra Mothani bana romlai phaikha. Puila no hambai marogo nongno tini no joining sabha go phai news coverage khaina bagwi. Tini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo Kora Tisora bisi khopjago. Tini ino bibhinno bisini dal bidal party yakarwi 22 family, 22 family, 78 voters, 78 voters, bibhinno party ni, bibhinno dol ni tiyag khlaiwi tini Tipra Motha party o samil wngkha. Bubagrani je naharmung no, Bubagrani adorsho ideology no chajagwi, Bubagrani je samung khai tongmani ta Tipra Motha party chini Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarman ni netritwe to Bubagra no poito chagwi Bubagrani party no hamjagwi bibhinno dolni phai manjak phai no join khai phaini bagwi ani ang 48 Koromsora block committee no bongno kha kuphur bai kha gam bai lamsogo. Agami dino chwng thansa khaiwi Tripura rajyogo chini bishesh khai chini manthai soktai, Tripura rajyoni chini bhumiputro rok bongni je manthai soktai tei obono choba go bo samil wngnai hinwi tini Tipra Motha phai joining khai phaikha. Tak phano je Tipra Mothani tolao phaiya rokno tamo kok kwcham muchung? Ang tabukbo jara jara chini party Tipra Motha go jara somorthon khainai lamsogo, jara jara bibhinno jatiyo dol, bibhinno national party tongnairok chwng nungkha 70-72 bosor takbo chwng i hago, bishesh khe chini Tripura rajyogo je national dolrok chwngno thokaiwi mitha protishruti rogwi chini, bishesh khe jara bortoman je shasok dol, BJP dol, jebe 2018 ni simi je protishruti romani chini jonogonno, chini bekar, jubok, kormochari, krishok, bebsai, emonki media person no jebhabe prolobon, jebhabe bok je kok romani, o kokni takbo kuno protishruti ekta phano bastoboyito ongya kho. To kajai jara jara National Party tongnai tabuk CPM hiya goi, Congress hiya goi, BJP hiya goi, phaidi joto Bubagrani netritwe Bubagrano loge rogoi agami dino i Tripura rajyogo ekta shanti sompriti milon setu ekta je rajnitik poribesh kaham kwrwng khai Bubagrano loge rogoi chobago samil ongna bagwi ang tabuk jara jara onno party tongnairok phai ino samil ongdi nang koyo. Ni tolao tongmani norok? Ang khe to age to BJP tongmani, 2018 ni twi 2021 porjonto. Acha. Tini tangwi Tipra Mothani bana romna nangkha? Abo je ang aswk bosor je nai naikha BJP khlaiwi. Tophano o chini je jatiyo chini je para o kono unnoti khainani lama nukya. Je haino hai o tongmung tongmung o chamung chamung o tongo. Aboni bagwi borokno yakaui ang tabuk Bubagrano oro yago tongphai. Hwnkhe tini je nwng Tipra Mothano bana romani yagulo nini para o unnoti khaimani hinwi uansugo? Abo to Bubagra jodi se hamjak kha hwnkhe ba, bo jodi se ano naikha hwnkhe ba, khe bo unnoti khaino. Acha. Nichoi no. Nini logi o koi jon ano twi phai? Ani loge to apatot tabuk 10 voter si tong. Thik ase. Bo bisini tabuk nang khe? Ang khe Kortisora. Kortisora bisini. BJP bodolo tong phuru le nini daitto tamo? Ani daitto khe Prista Pramukh. Prista Pramukh. আগে কোন পার্টি আসলো? আগে পাঁচ আইলাম CPM. CPM থেকে গেছি বিজেপি। বিজেপি দুই পার্টি গিয়া কোনো কিছু দাবি দাবা নাই। এখন রাস্তাঘাট কিছু অল্প স্বল্প বাগান করছি। এটা আনারসও বিকাইতে পারি না। রাস্তাঘাট নাই, কোনো কিছু নাই, একটা খাইবার জলের ব্যবস্থা নাই। ওই রেবতী ত্রিপুরা এখানে হাত মিলাইছি। এখানে হাত মিলাইয়া তারা ওই এরকম কাপড় টাপড় তারা আমার দিয়ে গেছে। কইছে, "তোমার জলের ব্যবস্থা করে দিমু।" করছে না। তাইলে ওই সঞ্জয় দাস, তারা সঞ্জয় দিছে। দিও, কোনো কিছু কাজ কর্ম কিছু নাই। এখন ওই রাজার এখানে আমি আইয়া ইয়ে করলাম আর কি। কে প্রতিশ্রুতি দিয়ে গেছিল যে জল দিব কইয়া? ওই রেবতী। রেবতী ত্রিপুরা, হ্যাঁ। আগের এমপি। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তার কাপড়ও, তার গলার কাপড়ও আমারে দিয়ে গেছে। আর এমডিসি সঞ্জয় দাসের কাছে গেছেন না আপনি? গেছি না, ওই কইছে যাওয়া লাগতো না কইয়া। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, আচ্ছা। তানির কাছে দায়িত্ব দিয়ে গেছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো আপনি কি মনে করেন আজকে যেহেতু আপনি টিপ্রা মথায় পার্টিতে Acha, keu tele apnere koya, mane keu koise ni, ei Tipra Motha te samil hoile kichu dibo koya kuno না, কইছে না। একটা আশা ভরসা করে আইছে। Acha, acha. কি চাইছিল Tipra Motha কাছে আপনি? হ্যাঁ। কি চাইছিল? ওই জলের ব্যবস্থা আর আমার রাস্তাটা কিছু ফেসিলিটি কোনো রকম করতে পারি।